Katecheza pra siamju, ojca Piotra Bielewicza. Chrystus воскрес, сапраўды воскрес. Аллилуйя. Радуемся, дорогие браты и сестры, радуемся, что Иисус с нами, что Он перемог смерть, перемог дьявола, перемог наш грех, нашу слабость. И этих 8 дней святкуем как один день. Это день Пасхи, день перемоги. I nawet сегодня, напевно, wiedajem, piatnica, ale może mieści mięsa. To w siemiejnym życiu bardzo ważne, bo wiedają takie siemi, jakie nie zgadzają się, nawet jeden dzień kap nie jeść mięsa, to i piatnicu. Albo często zabywają, albo im nie chce się, albo tam. No сегодня można, kiedy nawet ty zabył, jesz dalej, możesz jeść. Сегодня piatnica u Oktawie, Wielka dnia. Oktawie to znaczy 8 dni jak jeden dzień. Liczyć za każdy dzień światoczny. Każdy dzień światoczny. Uroczystości zmartwych powstania naszego Pana Jezusa Chrysta. I winszuję was tymi światami. Raduję się i niechaj ten nastrój radości, spokoju, nadziei, mocy dodaje nam zdrowia, sił, ochwoty życia. Ochwoty tak samo lubić один одного. Lubić u siamii, bliskich swoich. Żonka męża, to pierwsza ja lubię. Про to ja budu wam wielmi często nagadywać. Mąż żonku, to ja ludzi, jakich my powinny lubić na pierwszym miejscu. Bo jany, mąż i żonka, tylko jany, jedno ciało. Rozumiecie? Jedno ciało, nie kto inny. Mąż i żonka, żonka i mąż. Nie kto inny. Nie można inaczej. Nie można postąpić tak, że jakby żonka i dzieci to jedno ciało. Mama i dzieci. Nie. Про это буду нагадывать. Нагадываю теперь и jeszcze буду нагадывать, буду постоянно нагадывать. Bo это важно. Bo это важно, как my lubili один одного tak, jak wuczyć nas Pan Jezus. Nie tak, jak wuczyć ten świat, nie tak, jak wuczyć nasz egoizm, w nas jest egoizm, ale tak, jak wuczyć Pan Jezus. Сегодня про особливое проявление любови, так само семейной любови, и в ogóle ludzkiej lubowi, это про милосердность хочу сказать. Мы уже можно сказать, напередодни święta uroczystości Bożej miłosierności. Bliżejszую niedzielę ta uroczystość będzie. I ja хочу porozmawiać z wami i rozkazać wam про miłosierność, ale w takim poglądzie przez siemię. Na miłosierność chciałem poglądać przez siemię, przez nasze siemiejne życie. Co to znaczy miłosierność? I jaka ona powinna być u siemiejnych odnosinach, siemiejnych i służeńskich tak samo. Chcę już tak podkreślić, że to jest służeńskie odnosiny. Bo od ich mnogo zależy, jaka będzie u siemia. Jakie będą dzieci, odnosiny dzieci pomiędzy sobą, brata z siosтрyczki z bratem, brata i brata, siostry i tak dalej. Wszystko zależy od tego, jakie będą odnosiny żonki i męża i żonki, mamy i taty i mamy. Тому w tych odnosinach chcę poglądać na miłosierność, na Bożą miłosierność. Pierwsze, co u Biblii my możemy znaleźć, to objaśnienie takie, że miłosierność to wielmi szerokie słowo. Wielmi szerokie. Miłosierność oznacza i lubow, oznacza i litość, oznacza i taką łaskawość, pieszczotu, dobryniu. I jeszcze jedno oznacza, że to wielmi ważna u siemiejnych odnosinach i służeńskich odnosinach. Miłosierność
po Biblii, po Bożym Słowie, гэта таксама wierność. Wierność, ale uwaga. Wierność tam, gdzie ktoś ci niewierny, a ja проявляю все равно wierność, zastаю się wiernym i takim czynem проявляю miłosierność. Kiedy my poglądamy z samego początku na Biblię, od stworzenia świata, to my baczymy, jak Bóg jest miłosierny do ludzi, od Adama i Ewy. Potem potop, potem jeszcze i wieża Babel, i wsie biedy, potem wесь naród, potem wielmi przychorza, można zobaczyć miłosierność, kiedy naród w Egipcie cierpieć. Tam jakby autor Knihy Wychodu pokazuje, jakby Pan Bóg z nieba глянуł na naród i zobaczył jego ucisk, jego przygnieczenie, jego ciężkości i zlitował się, boś проявил miłosierność. Chciał wyzwolić naród. Bóg baczyć ciężkości. Boś i uwaga, jeszcze jedną. Miłosierność, na żal, хочем my to, nie хочем, to prawda. To nie jest nasze przyrodne stawlenie do człowieka, do samego siebie. Nie. Miłosierności trzeba uczyć się. Miłosierność to Bożeje. To Bożeje. Przyrodna dla człowieka to sprawiedliwość. Tylko sprawiedliwość i sucha sprawiedliwość. Od do i все. A miłosierność to coś innego. Mnogo больше. Mnogo больше. I tu trzeba jakby chcieć być miłosiernym. Chcieć być, jeszcze dalej można iść, jak Bóg. Jak Bóg miłosierny. I mają przykładów wielmi szmat u Biblii tej Bożej miłosierności. Wielmi szmat. Stary zapowiedź ja już zgadał. Nikt Boga nie prosił. Boże, pomogij nam. Taki ucisk w Egipcie. Tak nas przygniatają. Nie mają takich prośbów. Czytajcie Księgę Wychodu. Nie ma tam prośby Boże dopomoże. Nie ma. Prosto naród ugnieczny, jak raby, nie wiedają, co robić, ciężko pracują, niesprawiedliwość wielka. I Bóg sam z siebie, ze swojego serca ubaczył ten ugniot, ten ucisk, te ciężkości, jakie naród przeżywa, i sam wyruszył objawić się, jak Bóg miłosierny, проявил miłosierność. Czemu? Потому что Бог остается верным. Miłosierność – to wierność. To, co ja сказал na początku. To tak samo wierność. Bóg zostaje wiernym swoim obiecaniom, jakie dał Abrahamu. Zostaje wiernym. Bóg nie mógł inaczej postąpić. I on zawsze wierny. Tak trzeba było czekać, bo 400 lat naród był w Egipcie. Ale Bóg cierpliwy. Miłosierność to tak samo i cierpliwość. Tak samo. Bądź cierpliwym. Potem ubaczym to jeszcze w nowym zapowiedzi. I wielmi ważna, pójdziemy zrazu do семейного życia. Wielmi ważna проявлять miłosierność один do одного, mąż do żonki, żonka do męża, wczyć się temu, проявлять nawet wtedy, kiedy ciebie nie prosić. Kiedy nie każą tobie, no dopomoży mnie tak ciężko, a ty nie baczysz, że to... Ubacz sam, chudszej, zapytaj, może ktoś tobie pomoże, może dobre słowo skaży. Nikt ciebie nie przymuszaje.
tak, twoja żonka powinna zrobić obiad, powinna przybrać. Dobra, po sprawiedliwości ty praw, jak mąż. Ty możesz trybować, ty groszy przynosisz, tam idź, kupi to. Okej. Ale dobaw ciut miłosierności. Może jej ciężka. Ty kaliście choć jeden raz w waszych odnosinach zapytał się, drogaja, a jak tobie? Jak twoja praca? Jak tu po domu ty uśpiewajesz, nie uśpiewajesz, ustałość może? A w czym ja mogę tobie dopomagczy? Rozumiesz, to больше, czym przyrodne. Bo po przyrodzie naszej zniszczonej pierwszorodnym grzechom my leniwi, a my egoisty. I tu trzeba takiego Bożego względu na swoją żonku, na swojego męża tak samo. Wuczyć проявлять miłosierność jak znak tak samo wzajemnej wierności. My одно ciała, mąż i żonka. My. Nie on, nie ona, nie ty, nie ja. My. Znaczyć, проявляй do siebie. Kali проявляешь miłosierność do żonki, kali проявляешь miłosierność do męża, ty проявляешь jej do siebie. Bo wy одно. Zauważyć te proste rzeczy. W czymś ci maleńkim dopomagczy. Coś zauważyć, podziękować. Bo to, co ja сказал, miłosierność to tak samo, to łaskawość, to pieszczota. Ale pieszczota tak w prostym słowie. Dziękuję tobie. Dziękuję, że tu u mnie jest. Dziękuję, że tak smaczno podgotowiła. Jak zawsiody smaczna. Tak, zawsiody smaczno rychtuje. Ale licznie raz podziękować. Bo to jest przejawienie miłosierności. Prostoje, zwyczajne, siemiejne. Tu dzieciom trzeba tak samo сказать. Kolki razów my dziękujemy baćkam, mamie, tatu, że my żywy, że one dali nam życie. Jak dobra mama, tata, że ja narodził się. Jak dobra mama, tata, że wy u mnie jest. To przejawienie miłosierności. Prostoje, zwyczajne. Jest jeszcze, zaraz skażu trochę, takie momenty wielmi ciężkie. Gdzie przejawić miłosierność, wielmi składana i nieprosta. Do tego dojdziemy. I tak jak ja już сказал, stary zapowiedź, pełny kłopotu Pana Boga, aby zbawlenie człowieka, od uratowania jego, kab człowieku prostu było dobra. Kłopot Boga postojanny. Проявление miłosierności to w pryncypie usia Biblia. I zauważcie, każdy grzech, to zniszczenie miłosierności. Lubowi, miłosierności, każdy grzech. Ale co Bóg, kiedy chce uratować człowieka, co On każe? U Starym Zapowiecie cudowne słowy z Księgi Wychodu, że Bóg, Jahwe, Bóg miłosierny. Na hebrajskiej mowie tam jest takie słowo rachum. I litościwy, to hanun, a to wszystko oznacza jedną miłosierność. I cierpliwy, i bogaty w dobrozyczliwość. Chesed. I wierny. To wszystko razem zakluczająca miłosierność. Emet. I zachowuje swoją łaskę. Łaska krychu szyrę, czym miłosierność, to больше. Ale tym nie mniejsze. Zachowuje swoją łaskę do tysięcznego pokolenia. Rozumiesz? Ty przejawisz miłosierność
I łaska Boża zostajeca na twoich dzieciach, wnukach, prawnukach, i jeszcze tak 1000 raz w twoich pokoleniach. Łaska Boża za проявление miłosierności. Пробачаючи Бог nie posyłaje kary za nieprawiedność ojców na synów. Nie posyłaje kary. Czytajcie kniha Wychod, 34 rozdział, 6-7 wiersz. Ale karaje za grzechy ojców na synów do 3. i 4. pokolenia. Do 3. i 4. tylko. Łasku daje, kiedy ty miłosierny, kiedy ty dobry, do 1000. pokolenia. Rozumiecie? Nie szukajcie w swoim życiu niemiłosierności, grzechu, nie szukajcie. Хочеться кричать aż. Niedziela miłosierności będzie. Szukajcie miłosierności. Budźcie miłosiernymi, wiernymi, dobrymi, pробачаючими, łagodnymi, czułymi. Усе to jest miłosierność. A nie szukajcie grzechu, cyberkapasa, a ty tam zgrzeszył, a ty tam zgrzeszył, a ty tam zgrzeszył, a ty tam. Jakoje to nie Boże je. Uzgadywać чужие grzechy, nawet swoich nie trzeba, nie. Był na spowiedzi, pospowiadało się, zabudź. Bóg już zabył, bo on wierny, woś wierność Boga da grzesznika. I on stworzył nas z lubowi i da lubowi. I on poстоянно этой mecie stworzenia wierny. I nawet kiedy karu spasyłaje, to dla lubowi, kab ty pracznął się. Kab ty stał miłosiernym. To nie kab ciebie przyniżyć, zniszczyć. Nie. Nie. A ty nie tak. Ty bądź wierny. Nie robi tak. Nie słuchaj przyrody. Nie słuchaj tego instynktu, tak można сказать. Nie słuchaj. Nie mści. Nikoli. Будь miłosierny. Budź wierny temu, co skłali wy na ślubie. Ale i on niewierny, ktoś ci skaże. Tak. I on pokajał się. I on poprosił przebaczenia u Pana Boga. Ty doznała się, czy i on dowiedział się, ty dowiedziała się. Budź miłosierny. Tym больше, kiedy on kajется. Szczera kajется. Горш намного, i to tak samo w Świętym Pisaniu mają, kiedy zakamieniała serce. Kiedy, budu robić, co mnie хочется. Bieda. Молитва тоді до милосердного Бога. Може, якраз віночок до Божої милосердності. Може, якраз вельми потрібний він для наших часів. Бо занадто часто зустрічаємо людей з кам'янілим серцем, які не хочуть відкрити серця на милосердність, вірність, эту делікатність, чуłość, pieszczotу, łagodność. To przejawienie miłosierności. Trzeba mieć dobre serce, nie skamieniałe. I kiedy ktoś ci pokajał się i jego serce nie skamieniałe, naprawdę już nie chce robić tego. Przebacz i zabudź. Zawsze przebacz. Nikomu nie rozkazywaj, nikoли nie uzgadywaj. Tym больше, i teraz znowu się miej na odnosiny, tym больше nie można rozkazywać dzieciom про grzechy. Dzieciom nijak nikoli nie można. Ja про to budu kazać jeszcze, kiedy będzie temat wychowania dzieci. Dla dzieci, ty jak baćka, ty jak macie, ty prosto świętoj preświętoj.
do jakiegoś uzrostu. Dzieci liczyć Ciebie świętym. A nawet kiedy ja już dozrieły, ja taki samostojny, ja tam nawet wtedy ja nie baczyć i na Twoje zachany, słabości. Woka miłosierności w pryncypie. Большинство dzieci chce być wiernymi tym odnosinam. Ja dziecię, Ty mama, Ty tata, Ty dał mnie życie. Z Ciebie ja narodził się. I большинство dzieci z wdzięcznością i z takim opravdaniem do mamy, do taty, do ich zaganał, bez żalu. I to dobra, ale my nie możemy sami jakaś tam spowiedź przed dzieciom. Oj, słuchaj, jaka ja była niemudra. Kolki ja narobiła pomyłek. Ni słowa. Ni słowa. Pomyłki wyznała przed Bogiem? Poprosiła przebaczenia u Pana Boga? Zabudź. I dzieciom nie spowiadaj się. I tak samo mąż, tata. Nie wspominaj про грехи. Dobra nie składało się w waszym życiu służeńskim. Nie byli wy może być dla siebie dobrą żonką i dobrym mężem. Ale ostawcie heta sobie. Oddajcie heta Bogu. No nie перекидайте na dzieci. Niechaj one na odwrót думаją про was jak najlepsze. Bo one wasze dzieci. I передайте im tylko to, co najlepsze je. To, co najlepsze je. Проявляйcie im miłosierność. Zauważcie. Oj, baczу na godzinnik i baczу, że nie pośpiewają. No niczo. Niektóre momenty będziemy jeszcze wiertać. Nie jeden raz. Baczcie, nowy zapowiedź. Cię miłosierność. Tu хочу pryczu pro dwóch słuchał. A dzień był winien swojemu Panu. Talenty tam, nie pomniu cyfry, ale pomniu, że to heta 40 wagonów po 60 ton złota. Stolki był winny swojemu Panu. Jego dług był taki. Dług 40 wagonów. To u Świętego Łuki. W ogóle Ewangelia Świętego Łuki jest napełniona miłosierności. Czytajcie to. Wspólna. Usiami. Razem. Bierzcie Święte Pisanie i czytajcie razem Ewangelię powolnie Świętego Łuki. Kawałek po kawałku. Fragment po fragmencie. Czytajcie głośno. Nie pro siebie. I nawet kiedy ty один czytajesz, czytaj głośno. Trzeba to słowo poczuć. Nie tylko ubaczyć, ale poczuć. Realna w uszami swoimi. Ja tak samo, kiedy każu do was właśnie nauszniki u mnie nie. Kapia czuł, że ja każu. Bez nauszników tak samo czuję, ale lepsze, kiedy ja każu i czuję. Bo ja tak samo każu sobie. I kiedy ktoś ci czytaje, kiedy on nie czuje, больше половины пропускає. Больше. А коли читає вслух, голосно, особливо Святое Писание, і воно больше есть плотным, плодородным в нас. Намного больше. Читайте. Євангелія поводле Святого Луки. Вельми добре. По 5 хвилин, 10, може 15 в день. Усьо ще м'яв, як молитва. I tam ja cudowne preszcza trochę tych dwóch słuchał. A dzień jaki miał duch, jaki nie ma czym oddać. Wyobraźcie, 40 wagonów po 60 ton złota. Taka suma była. I upał na kolana i prosił Pana, zlituj się nade mną, Panie. Proszę Ciebie, zlituj się, oddam Tobie.
Pan zlitował się. Dobra. Odpuszczają za tobie twoje długi. W ogóle ja ich skasował. Nie masz ni jednego długu. Ni jednej kopiejeczki. Ni grama z złota nie trzeba oddawać. Ty wolny. Pan проявляє do nas taką miłosierność. Бог проявляє. Twoja prycza pokazuje tak samo miłosierność Boga. Wielikuju, prewelikuju. A z drugiej strony wychodzić ją od swojego Pana i susтракає sobrata swojego, słuchu іншого. Ty, 100 denarów mnie powinien. A 100 denarów to zarpłata z 3 miesięcy. 3-miesięczna zarpłata. Zrównajcie z 3-miesięczną zarpłatą z 40 wagonów po 60 ton każde złota. Jemu stolki probaczyli, a tot jemu winien 100 denarów. Zarpłatu z 3 miesięcy. Jaki miser. Oddajesz to, co winien. I ty prosić litości. Oddam tobie, proszę ciebie, прости, no poczekaj jeszcze krychu, oddam. Nie, ukinьте jego u wieźnicu. I nie probaczył, nie projawił miłosierności. I kiedy Pan dowiedział się, ja tobie probaczył, czy ty nie powinien był probaczyć. Trzeba nam czynić miłosierność. Tak samo w naszych odnosinach służeńskich, siemiejnych. W pierwszej czerzie. Pomierz sobą. W wielmi bliskim kole siemiejnym. Służeńskim. Być czułym, delikatnym, wiernym. Nie глядя na to, że inszy może nie zasłuchowuje. Tak. A kto zasłuchowuje z nas? Tu probaczenie wielkie u Pana. Nie trzeba być małodusznym. Tylko małoduszny będzie kapаться w ściocznej jamie. Będzie szukać grachy. I to jeszcze czużyje. Fu! Waniaje. Probaczcie, że to tak кажу obrazna. No, Święte Pisanie, wiera uczyć nas inszemu. A kto chce w imię wiery tam rozkopać grachy, czużyje jeszcze tym. Fu! Uchodzi. Nieczym dyszeć. Nie bajаться. Jezus probaczył. I to najważniejsze. Być wiernym dalej, być miłosiernym. Zawsiody i do wszystkich. Zauważcie 25 rozdział Ewangelia Pawła Macieja. Sąd. Jezus będzie sądzić nas uczynką miłosierności. Głodnego baczył, nie nakarmił. Albo nakarmił. Ty skażesz, to nie mój obowiązek. A nie. Nasza wiera chrześcijańska. Хочesz, nie хочesz, w Świętym Chruście. Ty przyjął obowiązek być miłosiernym. Ty zobowiązał się. Буду miłosiernym. I robi to. Baczył sa смахаха, nie napoił jego. Baczył gołага, nie опранул jego. Nie проявил miłosierność. Tak, ty nie обязан. Ale ty обязан по вере swojej. Po wierze swojej. I tak dalej. Gdy się uczynki miłosierności что do duszy i ciała, warto do ich wiertаться. Warto jakby jeszcze raz przeglądać. W czym ja mogę być больше miłosierny? I prosić Jezusa. Jezu miłosierny. Jezu miłosierny. Ty przejawiasz miłosierność do mnie zawsiody, bo ty zawsiody wierny. Zawsiody.
Навчи mnie проявлять miłosierność do innych. Nauczy mnie być wiernym. Tam, gdzie ktoś ci może był niewierny. Проявить miłosierność. Nie jest проявленням miłosierności, kiedy my kosteczki pромиваем. Один одного się kosteczki pромили. I nawet kruchusями, да? Jaki tam niewiestka taka, ta cioszcza taka, тут такой, тут всякой, brat mój, siostra tam. Nie pромивай, chwacić, probacz. I on może niewierny, może ty praw, tak. Może ty nie zrobił, on nie zrobił tak jak trzeba i żywie nie tak jak trzeba. Ale ty żywi po Bożemu, ty sam. Nie Jany. Wymachaj od siebie. Kiedy czytajem Nowy Zawiet, to baczym постоянно это ogromną miłosierność Pana Boga. I tak trzeba u семейных отношениях. Tak trzeba pomiędzy żonką i mężem. Все пробачить. Все. И оставаться постоянно верным. И в этих маленьких справах, что я сказал на початку, хочу до и вернуться, zauważyć, zapytać żonki, zapytać męża, a czym mogę tobie jeszcze dopomóc? Jak mogę tobie облегczyć? A może nawet zrazu сказать, да, я это zrobię. Ty idź, ty masz tak dosyć pracy. Ty tam, albo oddechnij minutku, a ja tak to zrobię. Ja mogę tu posiedzieć, ja mogę to zrobić. Z dziecka chcę zgadać moment. Mój tata pracował, ale wieczorem zachciało się kartoszki na przykład. Że после pracy tam był na хозяйstwie, no na zawodzie pracował, potem szliśmy razem na хозяйstwo. Wieczorem wracali się do domu i zachciało się nam, czy baćkam, zachciało się kartoszki podżarzyć. I nie było tak. No, ja Bogu wdzięczny Panu Bogu za przykład. Nie było tak, że mama tam, Renia, dawaj kartoszku czyście robi. Nie. Tata baczył, że mama i tak ma je od tak robotę. 7 dzieci. I tak od. I tata, daj kartoszku, ja poczyszczę. Siedział i czyścił kartoszku. Jak mnie, jak chłopczyk, podobało się ględzieć, jak mój tata czyścić kartoszku. Do milimetra tam. Liszniego nie odrezał. Tak ekonomno, tak czyścienka, tak równienka. Mama tak nie umiała nawet. My sąsiady udzielali się. To jak ty umiesz poczyścić? Oj. I jak ta duszu radowała. Kiedy on w prostych rzeczach проявляł miłosierność tam, gdzie on mógł, spokojnie przyszedł z хозяйstwa, u nas owieczki byli, огород był, все такое. Przyszedł, mógł leć. Czekaj, ужина, dawaj mnie tu wieczeru. Nie. Dawajcie, baćki. Tata, mama, dawajcie taki przykład dzieciom. A про ich potem jeszcze będziemy kazać, że ich tak samo temu trzeba uczyć. Ale najlepszy uczyć właśnie przykładem. Właśnie przykładem. Trzeba zakończyć. Żadaję mnogo radości. Na tę niedzielę Bożej miłosierność. Na zakończenie oktawy Wielkadnia. Oktawa Wielkadnia. 8 dzień radujemy się, że to Chrystus uwaskrósł. Jak один dzień. A potem jeszcze 7 tygodniów. Postu było tylko 6. Wielkodnej periody da 7 tygodniów. Больше radości, czym postu. To trzeba tak samo pamiętać. A miłosierność tak samo przynosić wielmi mnogo radości. Wielmi. Bądźcie miłosiernymi. Radujcie один одного. Bądźcie dobrymi do siebie. W najbliższym kruchu. W najbliższym. Do żonki, do męża, do dzieci, do taty, do mamy. To nieprzyrodne, bo my egoisty. Ale Jezus dał nam zwierchprzyrodne. To Boży dar.
милосердності. Нехай Бог благословляє нас усіх і допомагає нам у гэтым. І мне нехай допомагає проявляти милосердність. І вам, і кожному з нас. Ён добрий Бог, милосердний. Бог добрий. Христос у вас крос. Сапраўды у вас крос. Радуйтеся. З Богом до наступної зустрічі. Мужчына і жанчына стварыў іх.